Tänasel kodanikupäeva pärastlõunal avas Nõmme linnaosa valitsus Nõmme kultuurikeskuse ees helkurtelgi, kus lisaks helkuritele pakuti sooja teed ja kommigi. Ausalt öeldes see traditsioon on meil juba eelmisest aastast, et kodanikupäeval oleme siis tulnud välja ja tahtnud läbi helkuri, mis on väike elupääste, siis iga elaniku ja inimese tähtsust veelgi rohkem esile tuua, sest et on ju helkur väike elupääste ja iga üks meist on oluline, et oleks nähtav liikluses. Mida me tegelikult kodanikupäevast peaksime teadma või kuidas sellesse suhtuma? Eks me peaksime kodanikupäeval võib-olla rohkem mõtlema sellele, et kuidas me enda kaaskodanike toetame, et kas me pigem vastandume ja suutume teine teisse negatiivselt või võib-olla oleks see koht, kus näha, et rohkem empaatiat, teine teise toetust, mõistmist, et võib-olla see on see mõte, mida täna 26. novembrist endaga kaasa viia adventi aega. Ilusad kodanikupäevaga teile, teie tulite täna siia, et helkurit saada. Jaa, helkuri pärast. Mida te niisugusest traditsioonist arvate ja mida te kodanikupäevast arvate? Oi, väga, väga meeldiv. Tulite kõik kolmekesi kohale, et helkurit saada? Jaa, tulime. Ei, meil on helkurid endal olemas ka, aga me võtame veel topelt näete teisele poole ka. Kui tähtis teie jaoks helkur on? Väga tähtis. Väga tähtis, nagu öeldakse elupäest, jah. Ma tulin kohe selle pärast, sest mul üks helkur oli, aga ma tahan mantli külge ka panna. Aga ma väga olen Nõmme inimene ja ma kõiki neid sündmusi austan.